Tin lai khan maw, lal pakhat hi a um a, a hming chu Midas a nih. Hi lal hin rangkachak a dit em em a, an vet chil a ni tak. Naunuhmei a nei a, a hming chu Goldie a nih. A nau hi hmangai hle sien khawm, a rangkachak ngainatna leiin a naunu ta dingin hun a nei ngai naw a. A rangkachak sie ṭhatna pindana chun rangkachak hai a tim a tim el hlak a. A naunu Goldie chun, "Pa, ei par hai hi hung en tam, an mawi dan hi," a hang ti khawm a. A pa chun, ngaisam deuin, "Hun ka nei naw," a ti pek el hlak a. A pa chun, "Goldie, ka naunu, rangkachaka siem, tle sak sak, ṭhi mawi tak tak hai hi hung en rawh. Par hai nekin an sukphur lem naw ding che maw? An suklawm lem che ka ring," a hei ti a. Goldie hlak chun a ngaisak naw nasa el si. Inhawi a ti zawng ve hai hlak chu kelawnga hlo hna hring dap kara inlawn vel dam hi a ni lem a. Zantieng thlifim hrang hiu hiuin a sam a mut leng vel siu siu dam khan a sukhlim lem a. Vate chi hran hran haiin hram ri dam ngaithlakin hawi a ti a. Par huna par hai le rose mawi tak tak hai dam thlirin hawi a ti lem dei si a. Zingtieng le zantieng, van boruok le van hai chu enin hawi a ti em em a. Huna a leng vel chang, thingrim hai dam hin a nun an sukhlim em em hlak a nih. Mal taka a hringnun hmang mek, a nun ruok tak hi a pa'n hung hlu bit sien la ti hi a duthusam chu a nih. A pa hin rangkachak hai nekin a naunu hi ngaiven sien la, thil siem hai mawizie hi hang hlimpui ve sien aw ti chu a beiseina lien tak a nih. Ni khat chu rangkachak pindan sunga phur taka a ro hai a tim laiin thawk le khatin a hmaa pasal pakhat hmel hriet ngai lo chu a hung inlang ta thut a. A hmel chu mi naran hmel ang ni lo, keite zie ṭil zakuo chu an bel a, a lu chu hrui chi khatin a vet kul a. A pang rawng chu hang tieng pang, a dar chu mi naran neka chin lem hi a nih. Lal Midas chun, "Tu am i ni a?" tiin an dawn a. "Bacchus ka nih, Bacchus. Ka hming chu Bacchus a nih. Uain pathien ka nih, inhawitirna pathien ka nih. Ka hotupa lo ni hlak, Silenus chunga i ṭhatna a khan pathien hai an lawm hle a. I ngilneina an theinghil thei naw leiin lawmthu hril ding che a hung ka nih," tiin a dawn let a. "Vawisun hin duhthu i sam taphawt chu sukhlawtling pek ding che a hung ka nih," a la ti nawk ta rawp a. Chu phing le Lal Midas chun a thil thaw kha a hung hriet suok ta a. Zan khat chu a lal kul kawtkhar bula lungsiet um deu putar pakhat bak le dawn a lo pek a. A chawl hadamna dingin in a lo ri rung pek a. Putar pa chun lawmthu hrilin, a chunga ṭhat an suona leia lawmman a la hmu ngei ding thu a lo intiem kha Lal Midas chun a hung hriet suok ta a. Pathien meu lawmthu hril dinga Lal Midas pindan sunga a hung inlar el chun, Midas chu a sukphur ta em em a, a tha a fan ta hle el a. Lal Midas chun, "Lunginsiet takin chawl hadam la, ka pawisa thir mawi tak tak hai hi hei en vel tam," a ti a. Bacchus chun ngaisam takin an nui ringawt a. "Ni eng mawi takin grep bawra el tle siu siu hai dam te saw mawi ka ti lem i," a ti pek el ta a. Lal Midas chu an nui ta rak rak a, hieng hin a dawn a. "Kei chun rangkachaka inlun, thleng dara grep an sie hai hi an nawm mawi ka ti zawng chu. Ka duthusam chu rangkachak hi a nih. Ka them taphawt rangkachakin inchang pei hai sien la," tiin a dawn a. Hmel hlim lo zetin Bacchus chun, "I duthusam ang tak chu ni raw se," tiin a dawn zo chun, thawk le khatin a bo zui ta nghal a. Chu zo char chun bufak dar a hung inri kang kang a, pindan suoksan tuma kawtkhar a hei them chun, kawtkhar chu rangkachakin an chang el ta a. Lal Midas chu mak tiin a meng phawk a, a silfen hai a hang them le rangkachakin an chang ta vawng a. Hnuoi tieng a zuk en le a kekhawk bun lai chu rangkachak bawkin an chang ta a. A fena lama a them fuk taphawt chu rangkachakin an chang pei a. A sirfuk ṭunghai khawm rangkachakin an inchang pei a nih. Bu bakna dawkan a tlung chun lawmna a sipin a khek suok a. "Goldie, khawvela hlim tak chu ka ni ta hi. "Mi vangnei tak chu ka ni awm ie," a hei ti a. Goldie chun, "Pa, na chu i zakuo kha a rik ding a ni naw am, a ngar awm si," a hei ti a. A pa chun, "Pathienin mal a mi sawm a, ka them taphawt chu rangkachaka inchang pei dingin thilthawtheina a mi pek a ni hi," tiin a khek suok a. Goldie chu poi ti takin, "Pa, en rawh i ṭhungna kha." A pa hlak chu lawmnain a sip a. "Khawvela mi vangnei chungchuong chu ei nih," tia a bak ding bei a hei ban chun rangkachakin an chang el ta a. Lal Midas chu a ṭhanghar ta phut el a. Iengkhawm a bak thei ta naw phing chun a lung an rim ta em em a. A rangkachak thleng chu a en a, a kun ta thlawk thlawk el a. A naunu Goldie chun a pa phing ṭam ding chu a ngaituon a lunginsiet ta bek bek a. Hnem tuma a pa kuom tieng pana a tlan phei chu a pa'n khap a, lo dang tum sien khawm a pa dar chu a lo van bat hman ta si. A nau a duot lai, a en chim lo, naupang dit um tak kha mihriem tling zo ta loin, rangkachak milim el, pangtilum khawm nei zo ta lo, dei thlawk thlawk el ta chu a hang en a, inring taka khekin, "Aw Bacchus, hi thilpek ṭibaium tak hi mi la hmang pek la, ka naunu mi pe kir tam," tiin a khek ta rak rak a. Bacchus hlak chu biek phak lo dingin hla taka a bohmang del ta si. Lal Midas ṭap ri chu a hriet phak ta der si naw. Zan khawvarin lal lungsiet um tak chu a naunu chu kuoin lungse takin a thilpek dawng chu hlip pek nuomin duothu a sam nawk ta a. "Tuta inthawk chu duam takin hringnun hmang nawk ta ngai nawng ka tih," tiin pathienhai chu a ko khek a. "Lunginsiet takin Bacchus kha mi hung tir pek ro. Tuta inthawk chu ka nun ka thlak danglam ta ding a nih," tiin a ṭap ta ngawi ngawi a. Zan tieng chun Bacchus chu a hung inlang ta a. "Rangkachak chau hi i la hmangai rawp am?" tiin lal invet chu an dawn a. Lal Midas chun, "Ka naunu hi mi pe kir la, ka thil thlawn pek dawng hi mi la hmang pek lem hram tam," tiin a ngen a. Bacchus chun, "Vadunga sawn va fe la, van sil fai rawh. Chuongchun sukdam ning i tih," a ta. Midas chu inrang takin vadung tieng pan chun a tlan ta nghal a. A hang insawp fai chun ama a thilthawtheina um chu tuiin an thleng fai ta a. A taksa a inthawk chun rangkachakhai an ṭil ṭuk ṭuk a, tuiin a len hmanghai khawm chu ieng ding khawm ti ta lovin a en liem mei mei ta a. A thuomhnaw le a kekhawk khawm chu a pangngai angin a hung um nawk ta a. Chu phing le inrang takin a tlan kir a, a naunu rangkachak tlanga inchang chu a va kuo a. Chuongchun a zaiin a hung innem a, a pang a hung lum ṭan nawk a, mihriemin a hung chang nawk ta a. A naunu chu hung khek suok a, "A pa, mang mak tak el ka nei a, ka manga chun maw, ka chang thei der naw a, ka ṭawng thei naw bawk a nih. Khawvel po po hi rangkachakin an lo sip vawng a." A pa chun a kuo hnai a, "Bawi, mang ṭium tak a ni chu. Amiruokchu ṭi naw, mang mei mei a ni chu," tiin a pa chun a hnem a. Zan bu an hei kiel chun inhnik ti em emin Midas chun, "Hieng ang reng renga bu inhnik hi ka la fak ngai naw," tiin rawmawla hmur hruok malam chun innui siuin a naunu kuoma chun, "Rawmawl mawi tak a nih. Ka naute, nang khawm rangkachak tam tak nek khawmin i mawiin i hlu lem a nih," a ta. Goldie chun, "Pa, par huona sawn i mi va leng harpui ding?" tiin an dawn a. A pa chun phur takin, "Ni e, bawi, i tina na ei leng ding a nih," a ti a. Chuongchun, chu zan tieng chun Goldie le a pa chu huona chun an leng ta a. Ni danga an lo hlim hlak ang neka nasa chun an hlim zuol a. Hi nia inthawk hin Lal Midas chun ro hlu tak le hlimna tak tak umzie a hung hmu fiein a hung hriet thiem ta.